Día 2. De ayer. Buenos Diga, días. Sabeli. Amén. Me agarró el sueño. A todo el mundo le agarró. El amanecer. No dormí nada. Yo me quedé Yo no esperando. sé quién fue que dijo eso. Yo me quedé esperando. Yo oí eso y dije, pero ven acá, ¿quién es ahora tan Oye, me levanté a las 4 de la mañana y dije, qué raro que no hay movimiento aquí. Estaba frío, sí. Estaba frío. Necesita de esto porque la mía es muy gorda. Y yo, ¿está bien? Esa es la tuya nomás. Estaba frío. Dije, espérate. Pauta me puso la negra. Una negra ahí, me puso ahí. Ah, mira, esa ropa. Una cosita negra ahí, aparte de la foto de la otra. Y yo estoy arropado con la mía. Con la rojita nomás. Sí. Y me dice, pues, ¿cómo esa mami? Estaba la temperatura en 20. Mami, tía negra, qué frío, que sí, qué. No, yo no, mami. Y yo agarraba, me dormía, ¿verdad? En mi defensa fue mami. Oye, Y yo. cuando yo me dormía, el sueñito como que lo cogí y mami comienzan a hablar. Como que que tú lo perdías. No, mami y yo comenzamos a cortar. En una agarré yo de que hablaron de que, tú sabes, Tiané, oye, yo estoy soñando. Oye, lo que yo estoy soñando, que hay dos gente hablando en el camino. Yo voy atrás, de que caminando de que para allá, de que para donde venga. Oye, y dije que son mami y Tiané, pero son dos gente hablando, de que dos gente. Dice, de que tú sabes, Tiané, para que tú veas si es verdad o es mentira. Aquí yo me encontré en el Olé. ¿Así? A Xiomara, la de la vaca. Y yo le dije que es hermano de García. Oye. Yo estoy en el sueño soñándome eso. Y No, estaba rendido él, sí. Después mami habla. Y yo me levanto, entonces agarro la cola y se la tiro. ¡Pran! Arrópese ahí con eso. No, mami dijo, ¿de qué tú? ¿Qué fue? Y No yo- parece que no subió otro. Y yo dije, venga. Vayan busquen a Kaylee. Nada más me lo dan para darle leche. Hasta las 10 de la... Hasta las 11 ahorita. Mira. Búscala. Varias. Como 20 veces se levantó Kaylee. Pero del frío. Cuidado. El chiqui coló y se botó. Gracias. Cero. Mira la guagua, está suda. Dios mío. Buenos días, papá Dios. Wow. Wow. Ay, espérense, déjame ver. Pero estaba frío anoche. En 11 bajo, yo me levanto y voy al teléfono y ya es como que está la temperatura. Mira, hasta los vídeos están empañados. 3 sábados me tiré yo. Y así pasaba ese terminazo por arriba. Sí. Yo me levanté tarde, yo lo quería ver más temprano. Tú ves, el rocío de la mañana. Y sonríe a la cámara. Dime, papá. Ah, pues esa es un... Hola, Pipari. Hola. Keile, es un peluche, un osito. Ni cuánto peluche, yo soy el primero. Dame la colita. Dame la colita. Dime, Keile. Cuidado. Mira, si se ponen acorde ustedes dos, lo vamos a llevar para allá. Estoy aburrida, Titi. Tú ves, si tú te pones en la sombra, el frío te entra. Si tú estás en el sol, como que te sienta el calorcito. Estamos. Vamos a subir. Era mis lugares de juego, por allí, por allá, en casa ajena. Casa ajena, en todos lados. Uy.
son los terratenientes que lo buscan. Que le trabajan aquí. Ahora tú me dices ahora. Si ella es tan bacana que dice sí. Ahorita ya sabemos cómo 40 años. Vamos a buscar leña para hacer una fogata. Si vamos para el pueblo. Comprar los maibaditos. Los maibaos. Dios mío. Allí es que yo. Ay, Alex. ¿Te empujo? No. La de allí es que está chula. Ponle eso. Después que tú solo yo lo cargo. Oh, cuando ya no pueda más, yo lo cargo. Vamos, que ahí vamos, que tú puedes. No, pero no para que tú corras. Mira, estoy haciendo pantorrillas. ¿Tú sabes cuando tú estás haciendo ejercicio que sientes el caliente? En la pantorrilla. ¿De qué se siembra allí el more? Allí. Brócoli. ¡Ay, no! ¿Cómo es? Repollo. Está bien bonita. Buenos días. Chacho. Ay, ay, voy a sentar aquí. Ay. Pues sí, ya levantó. Mamá anda andando desde que se levantó, nana. ¿Qué sé? Mire, chiquito. Dios bendiga. Así cuando tiene uno también, un chiquito, así. Ay, no, un nieto que él tiene. No, hijo, ni nieto mío. Ah, uno chiquito, yo no sabía. Mira, ve, un fogón allá. Entra a verlo. Bueno, yo me paro ahora, pero yo estoy cansada. Ay, qué lindo. Ese no se ve la inmensidad de ese caldero. No, pero en este caldero Se necesita en mi casa ese. No necesitamos. Dios mío, eso yo nada más lo he visto en video. Oye, para conseguir ese caldero no me por aquí, porque por allá no te lo venden con un hierro tan malo. Sí, está duro. Ese dura mucho para calentar. Wow. Como que todo lo que siempre me cuentan, como que lo veo en realidad ahora. ¿A dónde consigues ese caldero, Nadia? ¿A dónde te consigues ese caldero tan grande? Ese se lo compré yo a una mujer que vino de Elías Piña. Y se lo compré porque en el fogón, tú sabes. Sí, pero yo tengo más aquí porque yo son 3 cocinas que tengo. Pero tú estás fuerte. Venga, ¿para qué la ves? Que está mojado ahí, mamá. Un caldero, muchacho. Ten. Está durmiendo. Está a la orden, si quieren hacer un sancocho. Yo se lo he dicho. Hola. Hola. Claro, Y los muchachos, los otros hermanos no vinieron.
Pues, Están ahí abajo, yo creo que ellos van a subir más tarde. déjame. Mira, Nosotros lo cogimos adelante, fue. mira, yo tengo más caidero grande. Jay Mauri, venga bien. Wow. Tú ves, ese y yo no somos amigas. No, depresión. Mira, pura colección. ¿Y cuál es el truco para usted mandar esos calderos brillosos? Ven, Esos calderitos, ¿cómo ven, que se llaman? aquí es que yo duermo. Pues yo lo grabo desde aquí, así. Vea, cojo la toma. ahí es que duermo. Mire, esta está para la visita, le dije ayer a Mari que sí. Alguien quería venir a dormir, ¿ves? Esta amanece sola. Bueno, Gregorio llegó cuando era viene con Gregorio. Bueno, esta amanece sola y otra que es allí. Está lindo ese bordado. Está su orden. Está bello, sí. Sí. Ay, Dios le Con bendiga su su casa. televisión ahí, ¿ves? Pues si quieren ver televisión. Nada, ¿y qué es lo que hay allí? Como una casita. Ese es la de Wandy. Ay, pero eso parece eso está lindo. Ay, sí, si quieren ir también. Yo dije, la que yo te dije, ¿sabes? La que yo grabé de frente. Ajá. ¿Ves si voy a tener que mandar a comprar cloro? Wow, eso sí es una reliquia. Mi abuela tenía uno de esos. Ahí se guardan los especiales, lo de la visita. Wow, qué linda está esa casita. Bueno, aquí es que yo tengo aquí tengo el closet, aquí tengo todas las cosas de arropar, ¿no ves? Lo necesario en este lugar. Sí. Nada te equipa. Está su orden. Nada te Aquí, equipa para cuando que le quiera. llegue la familia. Cualquier hora. Por eso mismo fue que yo... ¿Sabes? Eso era, ¿te acuerdas? Un cafecito. Sí, yo sé. Y un día digo yo, déjame hacer una habitación de cine y lo borré. Y pues sí, porque cuando Yajaira viene, ve, ahora me envió dormiera ahí. Porque Aquí hay había cama una para todo el vez mundo, mira. Sí. Aquí hay cama para tú eres que Y llegue. aquí ve toda la frisa, ve. Toda la frisa, la cosa. Ay, no, que está durmiendo. Allá hay Todo. todo. Que yo en las habitaciones no me gusta reguero. Ahí está todo. Somos dos. Ay, yo odio, ve, de que reguero en habitaciones. Me gusta tener todo escondido. De verdad. Lo hago en un quemado y en ese estufa. Bueno, que sí. Porque yo tengo una estufita allí, porque esa me daña la parrilla. Y no aparecen aquí. Oh, Y tengo otra estufita, un quemado y sí. pero es grande esa estufa. Sí. Déjalo, vale, para que no se desalvole, que tú supo. Pues sí, yo quedé viuda como a los 40 años. Y esta caseta, y Mauri estaba chiquilín. Era de pendones cabulla y sin de Juan Bo, como lo dice. Y yo trabajando y lo sé. Trabajando, lavando y cosas así. Lavando, planchando, brillando. Porque usted vivía aquí y usted decía, ¿cómo ponen esos trastes? Ay, si yo encontrara, me iba yo por 50 cheles a pasar un día brillando. Pero vea hoy cómo estoy, que no me sirven las manos. No, es que, ay, eso no es fácil. Eso. Ven para que lo vea, Jake Man. Para mí, que aquellos dos están allá, mira, mirando para arriba a ver si nos ven. Jake Y Man, no ven nos a están ver. viendo. Ven a ver. Y no nos están viendo. Ellos están ahí viendo a ver si nos ven. Aquí es que cuelgo el café. Mira, bella. Sí, vamos a seguir subiendo. Hicimos una parada aquí. No bajen, que decía ya Alexander. Voy a grabar esto aquí. Wow, qué lindo. Gatito, ¿a dónde vas?
Wow, esas flores yo nada más las veo en la tienda artificial. Miren las de Pascua. La que uno le pone al arbolito. Pero más grande. Estaba a gusto, esta noche buena. Mucha mata. ¿Qué es lo que tú quieres? Ve, ahí hay otra habitación. Mira, más. mira. Ay, Dios mío. Espera, pero los muchachos vienen ahorita. Ay, muy bueno. Ya empezaron, estamos a su orden aquí, cualquier cosa. Eso sí ya no se ve. Mira, eso no se ve casi. No, una máquina. Y todavía funciona. ¿Usted la usa todavía? Sí, pero la correa se me le ha dañado, güey. Oye, ¿eres tú que andas ahí, mujer? Oh. Sí. Sí. Fíjate que el sol está dando. Sí. Ahora le toca a Sabeli. Dale ahí. ¿Qué está diciendo? No es para allá. No. Eso es la verbena. A mí me gusta. Sí. Vamos. A A ver si responde. Ay, que se cayó. Ay, sí. Ah, pues ya sabe. Eso es abono también. Sí. Lo lindo es que sirve de abono. Mira, pero mira ya, con esa la hacemos. Mira esa, ya. Sí, esa está seca. Ale, que venga a ayudar aquí. Pero tráela entera, porque... Pero por eso... Agárrala desde el tronco. Ajá, de ahí. No, ahí. Trae aquí. La casa está ahí. Ah, pero mira, lo están viendo. Ellos no están siguiendo la pista. Ay, yo estoy un osito. Un osito. Ay, se está durmiendo. Y para acá vive gente. ¿Eh? Yo no sé qué es eso. Son como unos pajaritos. Pero no son. Ay, no, eso es piña, yo creo. Eso es piña. Ah, Mira, dime, Kaylee. abierto. Ah, ¿qué? Los pinitos que no le pone el arbolito. Ay. Dice, si se preguntan por qué tengo un tronco así,
Hablamos ahorita. Miren qué bella. Sí, rebala un pie. Quédate adelante, ven. Dejamos atrás. No, adelante que tú debes de ir. ¡Mami! Ah, por si acaso. Bueno, sí, porque bajando. Yo parándome. ¡Doña! Ahorita me responde ella, ¿verdad? Como la barra De Aarón. del altar reverdeció. Espéranos. Sale con la gente que suelte un bobo para chuparse un dedo. Ay, sí. Yo estoy luchando porque el bobo no se lo quita más rápido que el dedo. Mírenme los dos. Nice Mauri. Yo te la casa de la cama. Ven, mamá, papá. Clay Mauri. Mira un perro ahí. ¡Ay, ay, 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 ay! Sí. Tú sabes que yo no cojo. No cogemos esa. Subió, oye. Es que ella no quiere oír. Gregory, pégate de mí. De mí. Bajando aquí. Así que eso está bien. Pues déjame llorar. Ay, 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 ay. Un pelo. Ay, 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 un pelo ahí también. Ay. Cógelo suave. Y este cayó. Cayó como una guanábana. Dios mío. Oh, sí. En sábana. Yo siempre te agarro conmigo. Somos los come los queques. Ellos no hay un víver que dé más fuerza que ese, que eso. ¿Sabes por qué tú no probaste el Yo no rabo? me cruzo, no ven, carísimo. Pruébalo. No sé. Fatal. Yeco. Ah, ya mandé, mami. ¿Sabes? ¿Tú comiste ya? Estoy en eso. Para que videíto ahí. no es fácil, sierva. Pastor, mire, pastor. Usted. De lo que usted se pone. Un huevito con un víver de aquí exclusivo. Ya Le dicen rábano. le está comiendo. Al lado. Y a recordarle a mano. Ella se comió su... Las del desayuno. Uy, cayó en el caldero. Se hizo todo un cartón. Sí. Y esto es lechuga. Sí, eso es repollo. ¿Y eso se puede ponerlo? ¿Y qué hacen? No. No. Quiere esa lechuga, pero no. O sea, que si yo me meto, Yo creo que no hay afuera. ¿No? ellos no me van a hacer nada. Ah, pero mira, uno hay tirado ahí, ¿sabes? O sea, Vamos a preguntar primero. Son como poniendo una hoja encima de la otra. ¿Esos son o para supermercados o fuera del país? Eso lo exportan mayormente. Mira chiquitita. Aquí que te veo los Ay, Mauri, no te Pero alejes. son grandotes, no ves que grandotes, parecen pelotas. Ay, dura mucho para llegar a Japón. Eso va cargado. Mira, pero ya pues. Lo de la chiquita. Después le dije a la cámara.
Ay, no, esa ya no trajimos. Ay, sí. Ellas iban a durar más, pero es que el internet no les sirve. No, aquí sin internet. Yo lo digo así. Que más rápido. No, porque Joani tenía que trabajar El internet es bueno. en el call center y no le entraban la llamada loca. Ni una. El internet es bueno. Sí, se estaban complicando. Ay. El agua y el agua. La del medio, el medio. Se la vive la vida. Trabaja mucho. Es el bolsillo de Doraemon. ¿Y tu hermanita? Opiona. Tu hermanita, la otra. Yo no la he vuelto a ver más. Trabajando, muchacho. Demasiado, trabaja mucho ella. La muchacha trabaja mucho. Hasta hoy estaba trabajando. Ella trabaja todos los días. No, esa se gana lo que se come. Amigo, había mucho más. Tigueraje muy grande. Sí. Tigueraje de todos los tipos. Sí. Vea, aquí antes no había así nada. Usted está bien. Usted bajaba normalmente a la ciudad y no había.